Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuíta sira. Ita tama ona ba domingu, primeiru domingu do Adventu, misa dominikál, 29 de novembro 2020. Leitura tolu ne'ebé mak kreda haraik mai ita, ita rona no ita reflete hamutuk. Primeira leitura mai husi livru Profeta Isaías nian. Segunda leitura mai husi karta Apóstolu São Paulo nian ba sarani sira iha Korintu. Terseira leitura mai duni husi Evanjellu São Marcos nian. Iha primeiru pontu ita hakarak konsentra ba primeira leitura, ko'alia kona-ba Na'i Maromak hamlaha ita ema. Katak Na'i Maromak iha ninia saudades ida atu hasoru malu ho ita ema. Katak mós ko'alia kona-ba romanse divina entre Na'i Maromak ho ita ema. Na'i Maromak enamoradu umanidade. Romanse divina entre Na'i Maromak ita ema nian, maka lori ita atu hahú domingu ka primeiru domingu Adventu nian atu tama ba dimensaun foun, katak ita hatama an ba iha períodu todan ida. Períodu ida ne'ebé mak fó hanoin fali mai ita katak Na'i Maromak la'o daudauk mai atu hasoru malu ho ita ema iha Kristu Jesus. Segundu pontu mai husi segunda leitura nian, ita hakarak konsentra ba pontu importante ida katak Na'i Maromak sei halo tuir tebes nia liafuan sira hodi soi ita ema iha Jesus Kristu, ita-nia Na'i Maksoin. Tanba nia sai Maromak ida ne'ebé mak promete, iha nia sai Na'i Maromak ida ne'ebé mak atu kumpre ninia promesa sira. Na'i Maromak la'ós hanesan ita ema, ita promete buat barak-barak, ita halo kampaña oioin, i dala barak ita la iha konsisténsia. Dala barak ita la iha koerénsia iha vida. Na'i Maromak lae, ita-nia Deus, um Deus de consistência. Um Deus de consistência. Ita-nia Deus, ita-nia Maromak, Maromak koerente ida. Nia kumpre buat ne'ebé mak nia promete. Tanba saida? Na'i Maromak nia romanse divinu ho ita ema halo Na'i Maromak tun tebes husi lalehan mai. Tanba ida-ne'e mak leitura sira domingu ida ohin nian fó hanoin fali mai ita katak Na'i Maromak mai duni ona. Iha terseiru pontu, terseira leitura nian husi Evanjellu São Marcos nian, ko'alia fila fali mai ita katak Jesus mai daudaun ona. Tanba ida-ne'e ita tenke loke an no simu Jesus ida ne'ebé mak atu mai. Prontidaun ida ne'ebé mak ita ko'alia beibeik-beibeik, to'o duni ba nia fin ida duni ona. Katak prontidaun ne'ebé mak ita ema, toda umanidade iha, iha duni nia konteúdu ida duni. Katak Kristu mak sai conteúdo da nossa preparação. Kristu mak sai conteúdo da nossa prontidão. Ha'u dezeja ba imi domingu Adventu ida ba dala uluk ho ksolok katak ita tama duni ba etapa de preparação. Maromak hamutuk ho ita ema ne'e sai duni realidade. Ha'u dezeja ba imi hotu um bom domingo, de primeiro domingo Adventu nian. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.